Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын нӕ исӕн къорды номӕй, рӕстӕг кӕй ссарут ӕмӕ нын нӕ алӕвӕрдмӕ кӕй бакӕсут, уый тыххӕй. Махӕн уый вӕййы ӕгӕрон ӕхсызгон. Баулӕфӕм иумӕ. Эфиры цӕуы ныр дыууӕ азмӕ ввахс, ӕмӕ уӕхӕдӕг ӕвдисӕнтӕ зынаргъ телекӕсджытӕ арӕхдӕр нӕм студимӕ фӕуазӕг вӕййынц аивады минӕвӕрттӕ. Аивад та зонадимӕ кӕны ӕмдзу, ӕмӕ нӕ абон бафӕндыд студимӕ ӕрбахонын зонадон кусӕг, зонады дӕсны, ахуыргонд. Цалынмӕ фӕндагыл и, уӕдмӕ уал бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд уын баныфсӕвӕрдтам, афтӕмӕй нӕм абон студимӕ фӕуазӕг зындгонд археолог, зонадон архайӕг, диссаджы ӕмныхасгӕнӕг ӕмӕ кады аккаг гоймаг Дзаттиаты Руслан. Алыбоны гас нӕм цу, Руслан. Бузныг, цӕрӕнбон бирӕ. Фарстытӕ нӕм бирӕ ис, Руслан, дӕумӕ, фӕлӕ мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ бафӕндыд базонын сӕрмагондӕй дӕ хъуыды. Канд историктӕ, археологтӕ, этнографтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма не мбӕстӕгтӕй, уӕлдайдӕр та кардзыдтӕй арӕх фехъусӕм, нӕ горӕты бын, ома мӕрайы зӕххы мидӕг бирӕ диссӕгтӕ ис. Ӕмӕ дӕумӕ куыд кӕсы, уыдон рӕстӕджы цыдимӕ фесӕфдзысты ивгъуыды ӕви ма сын базонӕн ис махӕн? Ам зӕххы бын цытӕ баззадис нӕ фыдӕлтӕй размӕ чи цард, уыдонӕй, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ фесӕфтысты. Уымӕн бӕстыхӕйттӕ амадтой, къахтой сын сӕ бынтӕ, мӕнӕ фундамент кӕй хонынц, уыдон, ӕмӕ фесӕфтысты уыдон. Ӕмӕ афтӕ дӕр ма куы райдайынц бӕстыхай йӕ бынат цӕттӕ кӕнын, уӕд исты куы ссарынц, уӕд ӕй нӕ фӕзӕгъынц. Уымӕн ӕмӕ аразджытӕ хъуамӕ бафидой аргъ археологон куыстӕн ӕмӕ сӕ фӕфӕнды ӕви зӕгъын. Стӕй фӕстӕ фӕзӕгъынц, ам цыдӕртӕ уыди, ӕмӕ уый цафон у. Фесӕфтысты мӕ фӕци. Фӕлӕ ма нырма бирӕ дзӕгтӕ разындзӕн. Ссардтой, афтӕ къахы-къахӕн ссардтой музеймӕ сӕ бахастой сӕ мигӕнӕнтӕ цыдӕр кӕм фӕрдыг, кӕм дзаумӕфтауӕн тедтӕ, фибулаты зӕххон ахӕм фӕрӕттӕ, цыдӕртӕ ахӕм бирӕ алыхуызон дзаумӕттӕ ссардтой. Фылдӕр та ссардтой дзӕбӕхдӕр, фылдӕр мӕнӕ зӕхх кӕм-иу къахтой, иу зӕгъӕм, ӕртӕ горӕтӕн йӕ цӕгаттаг фарсырдыгӕй уыдис агуыриаразӕн ӕмӕ уым къахтой, уӕд-иу дзы разынд, иумӕ уыдон музеймӕ ныххастой. Мӕ музейы сты, мӕ иу сӕ ныффыстой, кӕмӕй ссардтой, чи ссардтон дӕр уыдон. Ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ стӕй йӕ бонмӕ къахын райдыдтаиккам. Уӕртӕ Сталин уынджы ӕмӕ Исахъонджы кӕм иу кӕнынц, ам хурыскастырдыгӕй ердзет сарӕзтой, гыццыл паркгондты сарӕзтой. Ау уӕлмӕрд уыди. Ӕхсӕзӕм ӕнусы Мигӕнӕнтӕ ссардтой, уырдӕм ма сӕм хъавыдыстӕм, уырдӕм зӕгъын, бацӕуӕм, уӕд ма цӕхӕрадон сарӕзтой ӕндӕр ӕмӕ Ацы бынӕтты ахӕм дзӕбӕх бынат уыди, цӕрынӕн ӕндӕр ӕмӕ дзы цард никуы сихсыди. Никуы сихсыди ӕмӕ дзы цынӕ рӕстӕгӕй баззади мигӕнӕнтӕ. Нӕ рагон истори ноджы хъӕздыгдӕр кодтаид уыдон ӕндӕр. Уӕлӕ Дыргуис кӕй хонынц, уый хъӕу уыди. Цхинвал мӕн кӕм кусӕм мах, уый Цхинвал нӕу. Ай Сталинир у. Уымӕн ӕмӕ Цхинвалы дӕлӕ аргъуан кӕм уыди, стыр аргъуан, ӕмӕ алыварс хай уыди Цхинвал. Иннӕтӕ хъӕутӕ уыдысты Гуджабауртӕ, ныр иуылдӕр сыдысты, Цхинвалӕй схуыдтой. Мӕнӕ ахӕм цӕхӕрадӕттӕ, гыццыл фалдӕр уым-иу ахӕм цӕхӕрадӕттӕ уыдис, мӕнӕ студия кӕм и, уым. Уӕдмӕ фӕдӕн институт дӕр ӕндӕр мӕ цуан цыдыстӕм. Фыццаг уӕрдтӕ гыццыл фалдӕр амардтон, ныр дзы хӕдзӕрттӕй ницуал ис. Горӕт орӕнтӕ уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кӕнынц. О, ис горӕт, о. Мӕ бирӕ дӕртӕ уыдзӕни. Куы агурӕм, уӕд ссардзыстӕм. Руслан, махӕн нӕ фыдӕлтӕй баззад бирӕ диссӕгтӕ. Уыдоны нымӕцы ирон аив дзырды сфӕлдыстад, хъӕздыг хӕзнадон. Нарты кадджытӕ, аргъӕуттӕ, тагъддзуринӕгтӕ, хъӕбатырты зарджытӕ, авдӕны зарджытӕ, уыциу-циутӕ, иуыл сӕ кӕм нымайдзыстӕм, фӕлӕ уыдоны ӕмрӕнхъ царциаты диссӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ ныр куыддӕр бирӕтӕн сӕ хъуыды фӕдывӕр и, ома царциаты диссӕгтӕ ирон адӕмы фыдӕлтӕм ӕппындӕр ницы бар дардтой, ӕмӕ хӕлцы факт ӕрхӕссынц, ома ирон адӕм мардимӕ ныгӕдтой хӕцӕнгарз. Ӕмӕ дӕхӕдӕг куыд хъуыды кӕныс уый фӕдыл? Царциаты диссӕгтӕ чи сты, уыдон ахӕм диссӕгтӕ не сты. Мӕнӕ цы хорз диссаг, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ, уый ахӕм нымад нӕ уыди. Афтӕ ма фӕкодта, сӕрд нӕ дӕр афтӕ. Мӕнӕ цард диссаг, истӕмӕ-иу куы фӕмӕсты сты, сӕ хъуыддаг, зӕгъын, нӕ сау кӕнын дӕргъзон рауад, йӕ дирӕ фӕдзырдтой, царциаты диссӕгтӕ. Хорздзинад нӕ дзырдтой, цыдӕр диссаг сӕ рцыдис. Фӕлӕ махмӕ арӕх у, тынг арӕх нӕм у. Царциатӕ чи уыдысты, уыдысты бирӕ ныхӕстӕ ис, чи йӕ куыд хъуыды кӕны, чи алыхуызӕтты йеддӕмӕ сын. Уыдон ӕз ныффыстон чиныг дӕр. Ӕмӕ ма сыл чи куыд хъуыды кӕны, иутӕ разы не сты, иннӕтӕ сты разы. Уый дӕрдтыл дзуринаг уымӕн уыцы ныхас кӕцӕй ӕрцыди, уый ӕндӕр Царциатӕн дӕр. Фӕлӕ ирон адӕммӕ уый баззадис мӕ ӕндӕр адӕм нӕ уыдысты, фӕлӕ ныхас чи уыди, ӕндӕр адӕмимӕ баст кӕцӕйдӕр раст уыцы ныхас. Уымӕн ӕмӕ та, та кӕфӕн дзурынц, куырттатӕ, кӕннод ӕндӕр дыгур, ахӕм ныхас нӕу. Куырттатӕ, кӕннод цъагоймӕгтӕ, кӕннод дӕр урстуалтӕ. Тӕдзы кӕй та, уый ӕдзуры мӕйттӕ ирӕттӕ уыдысты, ирон адӕмы фыдӕлтӕ уыдысты. Уымӕ гуырдзы, уырыс, сомих, кӕсӕг, уыдон сӕ ныхасы дӕр та царциатӕ. Бирӕ адӕм нӕ уыдысты, сӕ цыртдзӕвӕнтӕм царциатимӕ баст чи, уыдон, фӕлӕ дзы бирӕ нӕй Цӕгат Ирыстонмӕ. Цӕгат Ирыстон уымӕ адӕм ивгӕ кодтой. Мӕ фылдӕр хӕхты нал баззадысты, Цӕгат Ирыстон стыр у. Фӕлӕ уыдон та хӕхты баст сты ацы царциатӕ. Ӕмӕ Хуссар ис царциатӕ, царциаты калак, Царциаты калак кӕй хуыдтой, уӕртӕ Едысы фарсмӕ кӕй ссардтам, кӕй къахтам, уыдон махӕй не ссардтам, фӕлӕ уым разындыстӕм Царциатӕ. Сӕ хӕдзар бирӕтӕ дӕр ма баззадысты. Дӕсы бӕрц дӕр не скъахтам ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Едимӕ бацыдысты, ӕндӕр чидӕр, чи дзы царди, уыдонимӕ, фӕлӕ иуылдӕр Царциатӕ хонынц, фӕлӕ Царциатӕй бацыдысты уыдон. Калак та ахӕм бынат хуыдтой мӕ уӕй кӕм кодтой, сӕудӕджерады хъуыддӕгты архайдтой, ахӕм бынӕттӕ хонынц Калак. Калактӕ ис Юртӕрани Калактӕ Ирыстоны. Цӕгат Ирыстоны дӕр и Калак. Алӕ Мамысонӕй куы фӕцӕйхизӕм, Калакты ис иу бынат. Ердзел аразынц мӕнӕ лыжные базӕ кӕй хонынц, уый хъуамӕ саразой стыр мӕ Мӕ зӕрдӕ мхсӕй ма цы ныппырх кӕны, уый ма цы хорздзинадӕй сагӕй мӕм нӕма бантыст уырдӕм, фӕлӕ цӕгат хонӕт зӕгъдзӕн, цӕмӕй кӕсы. Ахӕм бынаты уыдис калак, Едыс калак. Царциаты кӕй хонынц, ӕмӕ фӕндаг-иу уыдысты иуылты. Ӕмӕ-иу мӕнӕ еныр арвы комыл цыдысты. Мӕнӕ туннелтӕ уыдон нӕ бавдысты, фӕлӕ арвы комыл цыдысты. Арвы комыл гӕнӕн куы нӕ уыди рацӕуын, уӕд-иу хӕлты рахызтысты хъӕдласӕнӕн. Каравантӕ кӕй хуыдтой, афтӕ ӕнӕхъӕн бал семӕ ластой алы хӕзнатеттӕ, уӕймӕ, ивынмӕ теттӕ. Мӕ цыдысты едысыл цыди фӕндаг. Мӕ ӕз фӕндагыл сты арӕзт баззадысты Царциаты бынаты уым Едысы, стӕй ма уӕртӕ Царциаты уӕлмӕрд, уӕртӕ Еды хонынц Ерманы, стӕй уӕртӕ Хуыцъейы Царциаты хонынц, Царциаты къӕдзӕх хуыйны, йӕ цуры Дехты Бесойы фырт Баграт къахта дӕр иузӕдтӕн зонгӕй нывгӕнӕг уыдтӕн сӕ экспедицийӕ фыццаг хатт базонгӕ дӕн археологимӕ хъуыддӕгтимӕ ӕмӕ ам дӕр ис Царциаты ӕвзӕрад. Ирмоз ноджыдӕр ӕвӕццӕгӕн искуы разындзӕни. Дзургӕ дзы никӕй кӕнынц, фӕлӕ ай хуызӕн уӕлмӕрдтӕм ӕвӕццӕгӕн дӕр дӕр разындзӕни. Руслан, Эдисы кой ракодтай, Эдисы аланты уӕлмӕрд. Стӕй уый дӕхӕдӕгӕй ссардтай уый. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ стыр ӕнтыст у. Стӕй дзы уыд адӕймаджы сӕры стӕгдар дӕр ӕмӕ алантӕн иннӕ адӕмтӕй цӕхгӕр хицӕн кодтой. Куы бацыдтӕн фыццаг хатт уырдӕм, уӕд дзы зӕгъын, ам кӕм уыдзысты ӕмӕ дзы фӕстӕ афтӕ уыди, мӕ дам, аргъуан куы сарӕзтой, уыцы ран аргъуан куы арӕзтой, уӕд ын йӕ бын расыгъдӕг кодтой. Мӕ дам, цыдӕртӕ ссардтой. Мӕ йӕм цыдысты археологтӕ мӕ дзы цыдӕртӕ цыдӕртӕ ракъахтӕ кодтой. Мӕ уыдон сты бирӕ уадиссаг ницы, уӕртӕ мӕ едысты Мӕскуыйы исторический музей хонынц. Фӕлӕ бӕлвырд у, аланты кӕй у. Нӕма ма ничи ма зыдта ницы. Ӕмӕ стӕй уӕд бацыдтӕн ӕм къахтонмӕ ницы. Стӕй та иу нас та бацыдтӕн мӕ уӕртӕ цыдӕр къӕхтытӕ и. Сӕрхоз чи къахта? Мӕнӕ, дам, ам не дарӕстой. Рухс къахтаиккой мӕ, дам, дохтыр чи куыста, уый къахын райдыдта, мӕ, дам, стӕй дурджын размӕ, дам, дӕр скъахтой столы бынӕн. Зӕгъын, уый гӕнӕн нӕй, дохтыр чи скъӕр, уымӕ хауы кӕм ӕвӕрдзысты ды быцӕуи дӕр телтӕн. Мӕ бацыдтӕн мӕ уыцы бынатмӕ мӕ кӕсмӕ дӕр ферттывта, мӕ фӕрдгуытӕ разындысты, къӕвдатӕ разындысты, нӕ зындысты, фӕлӕ куы къахтой. Ӕмӕ сӕ рамбырд кодтон дӕр рахастон дӕр ӕмӕ загътон институты, зӕгъын, ахӕм цыдӕр ис, мӕм бар раттут, мӕ ныффыстам Тбилисмӕ, уым лӕвӕрдтой бар къахынмӕ. Аздыстӕм ӕм райдтам къахын. Къахынмӕ дзы йӕ алыварс мард бынат уыд, йе стӕйттӕ пырх уыдысты адон. Стӕй ма фалдӕр ма райдтам къахын, мӕ дзы никуал ницы зынди. Стӕй уӕд палаткӕтӕ куы рывӕрдтам путеттимӕ, уӕд палаткӕ алыварс хъуамӕ ракъахай, цӕмӕй къӕвда мидӕмӕ ма бахъара, ӕндӕр ма дзы ӕм дӕр та ферттывта. Райдыдтам ӕй къахӕм, тынг дзӕбӕх дзаумӕттӕ разындис. Агуывзӕ заразни цъӕлтӕ уыдысты, йӕ банхӕстам цӕг, фӕлӕ Мӕскуыйы банхӕсты машинӕ кодтой. Агуывзӕ уыди йӕ дӕл мӕнӕ нуазӕн кӕй хонынц, афтӕ йӕ бын хъуамӕ истӕуыл, фӕлӕ уый нӕ уыди. Куыд разынди, афтӕмӕй ахӕм агуывзӕтӕ дӕр арӕзтой. Мӕнӕ сыкъа куы нӕ рвӕрдзӕн, афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн-иу къухӕй къухмӕ лӕвӕрдтой. Ӕвӕццӕгӕн афтӕ уыдаид. Ахӕм каркезио хонынц уыдонӕн Европӕйы. Уӕд стӕй уӕлӕмӕ схызтыстӕм къуыппы уӕлетӕм, уым дӕр уӕлмӕрд уыди, уый та фӕстагдӕр рӕстӕг уыди. Хӕйрӕгон уыдысты, фӕлӕ ницыма. Ӕмӕ иу лӕппу ӕрбацыдис мӕ, уымӕн ӕххуыс кӕмӕй нӕ фарсмӕ къахын райдыдта. Ме ӕз нӕ уыдтӕн уым, ир дӕр уым цӕры. Фӕлӕ дӕр сӕрвӕрсӕуырдӕм мӕхъитӕ иу лӕппу. Мӕ дам, уым цыдӕр райдыдта къахын, мӕ дам, цыдӕр стӕг фӕзынди, мӕ дам, аппӕрста бел дӕр ма алыгъди. Чи йын загъта, мам къахат? Цӕй райдыдтам ӕй къахын. Райдыдтам, райдыдтам къахын. Мӕнӕ цыдӕр диссаджы сӕргодӕр дзы разынди. Йӕ ных зыны, дарддӕр ӕй къахӕм, къахӕм, йӕ фарсмӕ рхуысмӕтӕм бакӕсы, мӕтӕм астӕй иу хатт цин кодтон мӕ ӕмӕ диссӕгтӕ ма сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд сывӕллӕттӕ уым экспедицийы лӕппутӕ цы кодта Руслан Георгиевич мӕнӕ диссаг цы агуырдтой цы уыди сӕрыкъуыдыр чи афтӕ цъупп дӕр уыдис иннӕ сӕрыкъуыдыртӕй уӕлдай эй ай диссаг стӕй алварс райдтам къахынмӕ дзы 14 разындис ахӕм ингӕнтӕ 14 ӕдӕппӕтӕй. Иутӕ парходысты, бирӕтӕ иуӕйтӕ дыгай сӕргуыдырты ирыхан фӕндзгӕйттӕ, авдгӕйттӕ дӕр уыдис. Фӕлӕ дзы ахӕм цъупсӕртӕ дзы дыууӕ ссардтой, бӕстон дӕр нӕ канал, фӕлӕ зындысты дыууӕйы. Ӕмӕ ма дзы стӕй ма дзы ссардтон ахӕм йедтӕ дурынтӕ, гыццыл дурынтӕ уыдысты, сатӕгсау уыдысты, мӕнӕ сӕ цыма лакӕй байсӕрстой, афтӕ. Афтӕ аланты йеддӕмӕ ничи арӕзта. Уыдон сӕм куыд арӕзтой дӕр ӕндӕр хъуыддаг, уый та куы йӕ басыгътой ӕлыгӕй, уӕд-иу йемӕ йедтӕ басыгътой. Нӕзы бӕлас хихты йедтӕ, нӕзы къалиутӕ ӕмӕ уыдон сауед радтой, хуыз радтой се ӕлыгӕн, дурынӕн. Дурынтӕ, гыццыл дурынтӕ уыдысты. Дурынтӕ дӕр не сты, фӕлӕ ма кружка кӕй холӕм, ахӕм нуазӕн уыд. Йӕ хӕцӕн дӕр уыди тымбыл, афтӕ йӕ ныхӕстӕ, уыдон бынтон алайнаг йедтӕ уыдысты. Стӕй ма Алана хъусцӕджытӕ ссардтам. Иннӕтӕ уадиссаг ницы уыдысты, фӕлӕ дзы уӕддӕр дӕр о, аргъӕвӕг ма дзы ссардтам. Аргъӕвӕгмӕ йӕ уӕлӕмӕ кӕй бакӕнынц, ахӕмтӕ бынтон алайнаг уыди, уый ӕнӕдзургӕ Калачы доклад кодтон уый фӕстӕ. Радио радзырдта дӕр ӕмӕ зӕгъын дзы уыди алайнаг. Ӕмӕ дам, цӕмӕй бӕрӕг у алайн, цӕмӕй, цӕмӕй дурынтӕ ссардтам, цы цуцуцтӕ ссардтам, стӕй ма цыдӕртӕ, стӕй хо, цыма мӕ ферох и барӕй афтӕ фӕстагмӕ афтӕ. Мӕнӕ контрольный выставка. Ахӕм йедтӕ сӕры къуыдыртӕ дӕр зӕгъын ссардтон ӕмӕ зӕгъын афтӕ цъупп сты ӕндӕр нитмӕ. Мӕ чидӕр зал афтӕ, уӕд та дам зӕххы бын зӕхх йӕхӕдӕг афтӕ цъупп кодта. Мӕ йӕм чидӕр уыцы афтӕ банцайдам, дзӕгъӕл дам ма дзур. Мӕскуыйы мын афтӕ Ковалевская Вера Борисовна Аланты хъуыддагыл тынг кусӕм афтӕ. Мӕ дам цӕуыл дис кодтой, кӕд дам минӕрӕтты ис, уӕд дам уым цӕуылнӕ хъуамӕ уыдаид ома. О, еныр ацы аз мӕнӕ цӕттӕ кӕнын чиныгыл хъуамӕ саразон. Сарӕзт арӕзт у. Ӕмӕ хуызджын нывтимӕ уыдзӕнис арӕзт. Мӕ мой фӕстӕ цы уацтӕ ныффыстон, уыдон нырдӕм хъуамӕ бакӕнон ӕвӕй фӕдыл. Мӕ мын ӕй загътой, рауадздзыстӕм дам дын ӕмӕ кӕд бантыса, уӕд уадзӕн хорз. Алчидӕр ӕй зондзӕни. Дӕ зӕрдӕ барухсӕд. Ома, уыцы мигӕнӕнтӕ мын ӕмвӕрд уыдысты, ӕмӕ мӕнӕ ӕз мӕстытӕ куы рдиуа, сӕ систы мӕ сафардӕг куыд фалӕмӕ. Мӕн фалӕ уыдысты. Дыууӕ азы размӕ райдыдтон сӕ сабыргардӕм ласын ӕмӕ сӕ радтон музеймӕ. Бӕстӕ зонӕн музейы сты, уым вӕрд сты, уым сӕ фыст дӕр ис. Мӕ сӕ уӕддӕр хуыздӕр равдисын хъӕуы хуыздӕр. Дӕ цардвӕндаг йемыдзаг у ирд ӕмӕ хуызджын фӕзилӕнтӕй. Уӕдӕ фехтовани, уӕдӕ нывкӕнынад, уӕдӕ альпинизм. Ӕгӕрыстӕмӕй ма кафт-ансамбль Фарны дӕр кафыдтӕ. Ӕмӕ пионерты галуаны уӕды рӕстӕджы амыдтай гуымсӕгыл цӕгъдын ӕмӕ горнӕй цӕгъдын. Уыдӕттӕ куыд, куыд ссиу кодтай, кӕм дын уыд уыйбӕрц рӕстӕг, ӕмӕ дӕ стӕй уӕд цы фӕндаг куыд ӕркодта историмӕ, археологимӕ? Комсомолты город комитетмӕ Эдмарвысты скъоламӕ хистӕр вожатый первая восьмилетняя школа Болгарии детерин ӕмӕ техникум кӕм Мӕ уыдтӕн мӕ зӕгъын, исты ма зӕгъын, мӕ пионертӕ мӕхӕдӕг нӕ зыдтон, фӕлӕ куы бахъуыди, уӕд базон адӕймаг алцыдӕр мысын. Сывӕллӕтты сахуыр кодтон, чи горнӕ цагъта, чи барабан. Ма уый музыкалон ахуыргӕнӕндон фӕдӕ? Кӕцӕй зыдтай? Ӕмӕ уӕдӕ алкӕмӕн не нтысы инструменттыл цӕгъдын. Фӕнды, фӕлӕ гӕццӕрӕй дӕр афтӕ мӕ сӕ сахуыр кодтон. Ахӕм дзӕбӕх лӕппутӕ мӕм уыди, ахӕм. Ой, Сӕйуед уыди. Батырадз Хъӕрӕбаты. Зындгонд журналист. Ӕппӕт дунейыл дӕр Горнӕй тамам, фӕлӕ мӕнӕ стӕй обкомы секретарь уыди Чехойтӕй. Уый дӕр ӕппӕт дунейы зонынц. Нывкӕнын хъуыддӕгты афтӕ мӕ гыццылӕй нывкӕнын уарзтон. Нывкӕнын, нывкӕнынмӕ уый та афтӕ рауади мӕ Мӕ фыд рауагъдад директор уыди, Хуссар рауагъдад. Ӕмӕ ахуыр кӕнай, ӕрмӕст ныв кӕнӕм ӕм куыд мӕ нывтӕ систа, ӕхсӕзӕм къласы фӕдӕн, цомадам мемӕ, ацыдтӕн йемӕ. Еныр кӕм и, мӕнӕ ӕртыккаг скъола кӕй ныппырх кодтой, уым нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон уым уыди. Ӕмӕ бадыстӕм иу уатмӕ мӕ лӕг бадӕм афтӕ. Нывтӕ ма дам, фендӕр дам. О, дзӕбӕх дам нывкӕ бацӕттӕ мӕ дам, ӕртӕ фыццаг курс бадӕд. Мӕ дам экзаментӕ куы фесты, уӕд дам уый куыд бацӕд мӕ дам сбадӕд. Бацыдтӕн мӕ сбадтӕн дӕр. Уыцы лӕг та уыди Махарбег Тугъант. О, ӕмӕ дзы уым ацахуыр кодтон мӕ кӕсы мӕ уым ныв кӕнын тынг архайдтой ныв кӕнын, ӕртӕйӕ уыдысты живопись, композици ӕмӕ рисунок. Иннӕтӕм уадиссаг ӕркастӕм нӕ уыдис, фӕлӕ мӕ фыд та фӕндис, цӕмӕй стыр ахуырад райсон, бакасти мӕ низмӕ. Мӕ мад нал дам цу. Ӕвдӕм кълас фӕдӕн, вистӕм фӕдӕн. Ӕмӕ мӕхӕдӕг ссыдтӕн, экзаментӕ радтон мӕ ахуыр кодтон. Уӕддӕр та дзы иу дыууӕ мӕйы йеддӕмӕ нӕ фӕдӕн. Базыдтой та мӕ хӕдзармӕ. Фӕдӕн гъе. Стӕй мын никуал бантысти, афтӕ фӕлӕ кӕм уӕддӕр кодтон хиуӕдӕй фӕстӕмӕ, цыппӕрӕм къласӕй фӕстӕмӕ. Ахӕм аз никуы уыдис, ахӕм кӕмдӕриддӕр уыдтӕн, къулын газеттӕ сныв кодтон. Ӕфсады дӕр афтӕ. Уӕдӕ аспирантурӕ дӕр афтӕ, скъолаты дӕр. Руслан, ды хорз зонгӕ уыдтӕ Тугъанты Махарбегӕн йӕ фырт Энверимӕ дӕр. О, Энвер Махарбег. Ӕмӕ махмӕ куыд фӕзӕгъынц, фыды фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы, цы фарн ын баззад Энверӕн йӕ фыдӕй? Зонгӕ тынг кодта, алцыдӕр зыдта, бирӕ цыдӕртӕ зыдта. Мӕнӕ зӕронд къамтеттӕ баззади, мӕ цӕмӕн ма ӕрбахаудысты сӕ негативтӕ. Мӕ сӕ сын мыхуыр кодтон. Мӕ уымӕй йеддӕмӕ аппарат никӕмӕ уыди. Мӕ кӕйдӕрт-кӕйдӕр систӕ мӕ ирӕнсты баззад. Уӕдӕ суанг ма Галуанты Людойӕн дӕр йӕ фыдӕн радтон. Стӕй ӕвзагзонынадмӕ дӕр ын уыд. Ӕвзагзонынадмӕ та куыд рауади? Йӕ фыдӕй мӕ арвыста ӕфсӕддон училищемӕ, танковое училище. Ӕмӕ хӕсты размӕ уыдысты, ӕмӕ дзы чи нӕ ахуыр кодта фӕсарӕн, немыцӕй дзы дуне уыди, мӕ семӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн сахуыр немыцагау. Стӕй уыцы сӕ сӕхгӕдтой ӕмӕ сӕ рарвыстой алкӕйдӕр. Ӕмӕ уӕд раздисмӕ фӕахуыр кодта Калачы университеты, физмат фӕци. Йӕхӕдӕг сахуыр кодта немыцагау, францаг, англисагау ӕмӕ ӕмӕ стӕй скъолаты немыцаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй куыста. Мӕ ма нывгӕнӕндоны та искусствоведение. Чингуытӕ дӕр иу хатт балӕвар кодта диссаг чиныгмӕ. Хъуамӕ рауадзой та нӕуӕгӕй Кокиевы чиныг «Склепы горной Осетии». Ӕви дӕр мын ӕдзӕг чиныг ахӕм радта. В общем, иудзырдӕй йемӕ тынг хӕлар уыдтӕн. Уый нӕ, фӕлӕ нӕ бинонтимӕ, нӕ хӕдзармӕ цӕдисмӕ, фыдмӕ, стӕй хицӕнӕй куы цардтӕн, ӕрдӕм ӕрбацыдис мӕ мамӕ Феликсмӕ, иу хӕдзар цардыстӕ Ӕлборт Феликсмӕ. Руслан, иттӕг хорз зоныс нӕ истори, канд нӕ истори нӕ, фӕлӕ истори, стӕй археологи, афтӕ ма нывкӕнынады хъуыддаг дӕр. Ӕмӕ мӕм сывзӕрд ахӕм фарст: махӕн ирон адӕмӕн не рдзон сконд афтӕ у, ӕмӕ уӕддӕр фӕнда нӕ, ма нӕ фӕнда, уӕддӕр акӕсӕм нӕ ивгъуыдмӕ, нӕ фыдӕлты цардмӕ. Ӕмӕ арӕх фенӕм нывтӕ. Мӕнӕ нывгӕнӕг сныв кодта цавӕрдӕр историон цау кӕнӕ равдыста дзы нӕ ивгъуыд цард, нӕ фыдӕлты цардуаг. Ӕмӕ дӕм афтӕ искуы сывзӕрд, мӕнӕ хатт ран ын раст нӕу, уый афтӕ нӕ уыд, кӕнӕ фиппаинаг, кӕнӕ уайдзӕф, ӕмӕ раргом кодтай уӕды нывгӕнӕгӕн? Нывгӕнӕгӕн иу цыдӕр сын абоны мӕ сӕм нӕ хъары. Мӕсыг куы ныв кӕнынц, мӕсыг нӕ, уӕд йӕ хъуамӕ хӕлдӕй сныв кӕнын. Уымӕн иууылдӕр хӕлд нӕ уыдысты. Уый та сӕм афтӕ кӕсы, афтӕ цъӕлтеттӕ дзы куы зына, уӕд рагон, рагон, рагон дӕр. Кӕддӕр, кӕддӕр нӕуӕг лӕугӕ дӕр кодтой, сӕ блат хӕсгӕ дӕр дзы кодтой. Мӕ сын дзур, ӕстӕ дзы саразынц рудзгуытеттӕ. Нӕдӕр дзы рудзынг уыди, нӕдӕр ӕндӕр мӕсыгӕн. Мӕсыг нӕ, фӕлӕ хӕдзӕртты, ирон хӕдзар рудзынг нӕ уыди. Нӕ уыди рудзынг. Афтӕ кӕд уӕле ӕрду ӕркастаид, кӕнӕ дуар бакӕнгӕ, кӕнӕ кӕнӕ мидӕгӕй сыгъди рӕхысыл ауыгъд уыдис цырагъдарӕн. Мӕ уым сыгъди йӕ рухс ӕмӕ мидӕгӕй эды хӕдзар федтон ӕз, уӕд ма агор нал уыди удгас, фӕлӕ хӕдзар ма уыди Ерманы, Хъороты Агоры хӕдзар. Ӕмӕ цыма едӕ уыдысты пластмассӕ. Афтӕ цӕхӕр калдтой, йе сбадти, саг, чъиуы хуызӕн хъӕбӕр-хъӕбӕр ма рттывта, афтӕ ма йӕ ныфтыдта дӕр ма. Мӕнӕ Людвигы чиныг, Цыбырты Людвигы чиныг цы нывтӕ ис, уыдон мӕ нывтӕ сты. Мӕ уый дӕр сразы сты сӕ ныв дӕр. Куы нӕ сӕ зонай, уӕд мӕнӕ, зӕгъӕм, кино исынц, уӕд йӕ винтовка чи у, уый куыд хъӕуы, афтӕ ныв не сты. Фӕлӕ бакӕнынц афтӕмӕ, цӕмӕй йӕ лулӕ уӕлӕмӕ уа ӕмӕ йӕ къондагӕ приклад, уый та дӕле афтӕ аразынц. Афтӕ нӕ кодтой уыдон. Ирон адӕм афтӕ нӕ дардтой. Мӕ цӕмӕн уыди афтӕ? Иу рӕстӕджы уырыс Туркийӕ куы райдыдта хӕцын, 1760 азты, уӕд Ирыстоны хӕстмӕ кӕй фӕнда цӕуын, уый рацӕуӕд дыууӕ бӕхы йемӕ ракӕнӕд, йӕ дарӕс, йе хсаргард, йӕ дамбаца хъуамӕ цӕттӕ уой ӕндӕр. Ӕмӕ дуне ӕрцыдысты, дуне. Цӕгат Ирыстон, Дзӕуджыхъӕуы цур уырдӕм ӕрцыдысты ӕмӕ дзы добровольческий хъуамӕ сарӕзтой ӕфсад. Ӕмӕ дзы равзӕрстой, равзӕрстой фондзыссӕдз дзӕбӕх хӕдбардӕ чи уыди, ахӕмтӕ. Ӕмӕ сын уӕд чи сӕ хуыдта, уыд афтӕ. О, тынг хорз лӕппутӕ, ӕрмӕст сӕ винтовкӕтӕ уырысы ӕфсады афтӕ нӕ дарынц. Уырысы ӕфсады дарынц, цӕмӕй йӕ галиу афтӕ ӕхсгӕ йӕ бос ӕмӕ афтӕ мӕстӕй афтӕ афтӕ мах дам афтӕ нӕ кӕндзысты, махӕн дам афтӕ нӕ гӕнӕн. Уӕд дам кӕд дам, мӕ дам уый дам куыд ма ӕфсӕрсад афтӕ хъуамӕ. Уӕд нӕ цӕуӕм. Сӕ загътой. Цфӕндӕр кӕм рацӕуд, мӕ цӕмӕн у афтӕ? Цӕмӕй хӕцӕнгарзӕй фехсай уырыссаг, уый тыххӕй райсын хъӕуы ӕмӕ йӕ фехсын хъӕуы. Райсай ӕмӕ цӕуы рӕстӕг райсмӕ. Уый та афтӕ райстой сӕрӕй мӕ ӕвиппайды. Ӕмӕ секундӕ мӕ амардзысты. Афтӕ уыдысты. Еныр ма стӕй куыд рауади? Хӕсты размӕ Ирыстоны йедтӕ бӕхыл чи хорз чи хъазы, ахӕмтӕ уыдысты фӕсарӕны. Ӕмӕ сӕ немыцы офицертӕ федтой, мӕнӕ немыц уже ӕртынӕм азты. Мӕ сӕр бакодтой сӕхимӕ, аут ма, дам, махӕттимӕ, дам, бафӕлварут, чи тагъддӕр, о. Ӕмӕ ӕхсӕнцмӕ сӕ фӕразӕрст, мӕ дам, куыд афтӕрдыгӕй истой нӕ. Энвер мын йӕ фенын кодта фотонов. Немыцы фсад этмӕ куы бацыдысты Варшавамӕ, уӕд афтӕ уыдысты вӕрд сӕ винтовкӕтӕ. Ирон вӕрд уыдысты. Ӕз пайда кодтой уыдон. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ацы ран мӕ банысан кӕнын фӕнды, Русланӕн кӕй ис диссаджы хъӕздыг чиныгдон. Ӕмӕ цымыдис кӕнӕм не ппӕт дӕр, куыд дын бантыст уыйбӕрц чингуытӕ ӕрӕмбырд кӕнын, Руслан. Ӕмӕ дын ӕвӕрдта кӕм сты? Ӕвӕрдта кӕм сты алы ран дӕр. Алы ран дӕр. Алы ран дӕр хӕдзармӕ чиныг хӕссын нал уадзынц. Бандопсӕ хӕс, кӕлдопс, уый нӕ бынат. Мӕхинӕр Фалӕ дӕр ма ма бирӕ чингуытӕ. Ӕдӕппӕтӕй у 10-мӕ ввахс уыдысты, 10 000-ы ввахс. Ӕмӕ дзы зынаргъ чингуытӕ дӕр куыннӕ уыдзӕни? Ну, ис, ис ахӕмтӕ мӕ раджы. Ӕрмӕстдӕр дзы Дзаттиаты Русланмӕ, ӕндӕр дзы никӕмӕй архив. Ахӕмтӕ дӕр мӕм иу дыууӕ-ӕртӕйы бирӕ не сты. Фӕлӕ бирӕты руагътой сӕ мӕ мӕйттӕмӕ никӕмӕ уыдзӕни. Ахӕмтӕ, зӕгъӕм, ахӕм чиныг «Разбой на Кавказе». Цыдӕриддӕр археология ис, афтӕ иу цалдӕр йеддӕмӕ афтӕ лӕвар мын кӕй скодтой йеддӕмӕ. Иннӕтӕ институт кӕм бадын, уым уыдзысты иуылдӕр ӕмӕ дзы археологон кабинет хъуамӕ сырӕза. Ӕмӕ уыдзӕн институтон уыдзӕнис. Ӕрмӕстдӕр бӕстон кӕнын хъӕуы, картотекӕ сын саразын хъӕуы. Уырдӕм чи бацӕуы, искуыдӕм нӕ цӕудзӕн, фӕлӕ сӕ уыдзӕнис мӕн дӕр. Зонады къӕбиц уыдзӕн иудзырдӕй. Уӕдӕ дзырдуӕттӕ дзы ис, уӕдӕ дзы справочниктӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ ма. Бирӕ цыдӕртӕ иугӕйттӕй кӕмдӕр сӕ фембырд кодтон Мӕскуыты, Мӕскуыйы, Ленинграды, Калачы, Дзӕуджыхъӕуы рафыстой кодтой чингуытӕ. Ер мын иу чиныг рывыстой, мам никӕмӕ ирма. Это хуыйны происхождение осетин. Ӕрдзыхъынӕвӕг чиныг у, мӕ ӕцӕгӕн ссарӕн уыдзӕнис. Уый дӕр уыдзӕни ӕмӕ чи бацӕуы, сӕ бакӕсдзӕн ӕмӕ. Дарддӕр нӕ бахъӕудзӕн, сӕ ссардзӕни алцыдӕр. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр уым дӕр нымӕсын, ноджыдӕр уасын, дӕртӕ бацафонин дӕр ма. Ӕмӕ та ногӕй археологи. Ахӕм бӕстӕтӕ ис, ӕмӕ дзы археологтӕн куыст и ӕппынӕдзухдӕр кусынц, ничидӕр сӕ хъыгдары, хцайы фӕрӕзтӕ дӕр сын и ӕмӕ кусынц, размӕ цӕуы ацы хъуыддаг. Ӕмӕ уӕд ныртӕккӕ мӕнӕ махмӕ Хуссар Ирыстоны цы ӕмвӕзадыл и археологийы хъуыддаг? Археология ма иу хъуыддаг ис, ӕнӕ ӕхца нӕ цӕуынц. Хӕст ӕмӕ археологи уыдон ӕхца хъӕуы. Кусджытӕ фидын хъӕуы. Кӕннод ацӕудзысты, мӕ уыдис ивӕ махӕмтӕ дӕр. Лӕппутӕ радздзысты, фӕндис ахӕмтӕ дӕр дзы нал и. Мӕ бакуыстой хӕрдыл. Мӕ скастис, мӕ ссыдысты мемӕ куысты. Чи нӕ цыди мемӕ Хъуылымбегты Робертмӕ ӕмӕ Косты Къоста. Ма бирӕ чидӕртӕ уыдысты уым куыстой, мӕ цыдӕртӕ сахуыр сты ӕндӕр. Мӕ чи куыста, уыдон ахӕмтӕ рауади мӕ ам дзы чи ис, Руслан дӕр куыста экспедицийы, ма взонг уыди афтӕ Гаглойты. Рӕстӕджы нӕ кусджытӕ бирӕтӕ ацыдысты пединститутмӕ ацыдысты, Мӕсчъы хуыздӕр уыдис. Мӕ дам, ды цӕуылнӕ ацыдтӕ? Мӕ зӕгъын, археологимӕ сарӕзтон, зӕгъын. Ерма мӕ зӕрды ис ацы аз ацы археологийы хъуыддагӕн. Цыдӕр, цыдӕртӕ радтой, цыдӕртӕ мӕн нӕма бантысти куыст, фӕлӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн бахардз кӕндзысты уырдӕм. Ӕз дӕр ма галусон дӕр ма царцаты къахын хъӕуы. Уым 10 ӕмӕ 30 хӕдзарӕй къаддӕр нӕй. Сӕ бынӕттӕм афтӕ дзыхъхъытӕй баззадысты. Фӕлӕ мах Баграт ракъахта дыууӕ ӕртӕ, ӕз иу, дыккаг райдыдтон къахын. Уый цы у? Уый ма ницы у. Уым ахӕм ӕмӕ диссӕгтӕ ма разындзӕнис. Сӕ цард куыд уыдис, ӕндӕр куыд фесӕфтысты, цы мигӕнӕнтӕ сӕм уыдис, ахӕм мигӕнӕн дзы ссардтон, ӕрма йӕ кой никуыма уыди. Мӕ зӕр рауагътон йӕ дуац, фӕлӕ маслобойки. Царвцӕгъдӕнтӕ. Царвцӕгъдӕн махмӕ ис куыд хъӕдынӕй саразынц, хъӕдынмӕ ныккӕнынц хсырсӕртӕ ӕмӕ цӕгъдынц мастӕрауӕй. Ӕмӕ уыдон та куыд хъӕдын нӕ уыди, фӕлӕ ӕлыгӕй уыди. Ме цӕмӕй базыдтон, ай йӕ фарсыл ис хуынкъ, арӕзт хуынкъ дурынӕн, дынджыр дурын, афтӕ иу метр бӕрц у дынджыр йӕ сӕр та бӕллын нӕй, уымӕн уӕле бӕттӕн хъуыдис. Бӕттӕнмӕ мӕ Хасан дӕр та афтӕ схӕцӕн нӕ, фӕлӕ фӕрсырдӕм, цӕмӕй ратул-батул кӕнай. Тӕтӕйраг азербайджанаг ахуыргонд мадамӕй никӕмӕ ламыдис мах йеддӕмӕ куы никӕмӕ уӕртӕ скъифтӕ ӕмӕ уӕддӕр уыдис бынтондӕр ма уӕд афтӕ фӕстис цыдӕр хъӕдын мигӕнӕн дам ныккӕнынц ӕхсӕрмӕ цӕгъдын райдайынц мӕ цайдон байы царв. Ӕви Геродотмӕ фӕстимӕ ӕви дӕр нӕ бакастӕ. Мӕ уыдон нымайынц, ома скифтӕн дӕр сириӕгтӕн дӕр сты. Уыдон нӕ фыдӕлтӕ уыдысты дӕр ӕмӕ махмӕ дӕр ӕрхауди, ӕрхӕццӕ сты. Фӕлӕ ам дӕр едысы ӕрдон арызтой. Ахӕм рӕттӕ никуыма ссардтой. Кӕд исчи ссардта мӕ сӕ нӕ зонын, мӕ сӕ нӕ зоныс, уӕд сӕ загътаиккой. Сӕ кой суыдаид ӕндӕр исты. Бирӕ быцӕутӕ абон дӕр сӕвзӕры мӕнӕ нӕхи адӕммӕ дӕр марды кӕндтӕ кӕныны ӕгъдӕутты. Ӕмӕ ды уыцы хъуыддагыл бирӕ рӕстӕг бахардз кодтай ӕмӕ раст цы нӕ аразӕм мӕнӕ ныртӕккӕ. Афтӕ фӕдзурынц, мард баныгӕдтой нӕ рӕсугъд ныхас цыма. Ныгӕнгӕ нӕ кодтой, вӕргӕ бакодтой, вӕргӕ бакодтой, вӕргӕ. Ӕмӕ ма дӕр фӕзӕгъынц. Уӕд та сӕгӕй дӕр бавӕрдтой, бынӕй нӕ фӕлӕ бавӕрдтой, афтӕ хо. Зӕппадзы дӕр ма уый размӕ та катакомбалантӕ дӕр афтӕ вӕрдтой. Ма уӕрмы скъахтой даргъ ингӕны хуызӕн. Стӕй бынӕй райдыдтой къахын, къахын мӕ мидӕгӕй афтӕ агъуыстыгонд сарӕзтой мӕ мӕ йӕм бавӕрдтой. Мӕ йӕм йӕ бахизӕн иу къӕй сӕхгӕдтой. Стӕй та сӕ куы хъуыди, кӕй райстой мӕ та знаг бавӕрдтой мӕ та лес. Мӕ ахӕмтӕ ссардтон иуӕртӕ Дӕргъӕвсы. Уым цы уӕлмӕрд и, ахӕм уӕлмӕрд алантӕн ничима ссардта. Мӕнӕ цы райдыдтой къахын, уым ӕмӕ дзы 32 гектары у. Дӕнджер у, дӕнджер мӕ дзы ӕз Кӕд скъахтаин, оха, ez de гектар дӕр нӕ. Йӕ не зыд, дзыхъхъытӕ, дзыхъхъытӕ уыди цыдӕртӕ, хуымтӕ уыди кӕддӕр ма дам, ма уыцы дзыхъхъытӕ сты. Йӕхӕдӕг цъӕхдӕр диннӕтӕй мӕ цъӕхдӕр уымӕн та ма къӕвдайы дон дзы фылдӕр бады, мӕ цъӕхдӕр зынди уый. Мӕ зӕгъын, цӕмӕн стов? Зӕгъын, мӕнӕ зингӕ нистимӕ ныттыдта. Мӕ радтам къахын, мӕ разындис афтӕ алантуал, афтӕ. Уый Дӕргъӕвсы. Ӕрма дӕр ма равдыст цӕуы Эрмитажы. Херокъахты уыдоным ӕвдыстой. Ахӕм саргъ дзы ссардтон, ахӕм цӕг пырхытӕ ме сарӕзтой. Ахӕм саргъ ма алантӕ саргъ ахӕм ничима ссардта. Руслан, не взаджы лексикон сконды ис ахӕм рӕсугъд дзырд фарн, ирон фарн. Афтӕ ма нын фыдӕлтӕй баззад ӕфсарм, ӕгъдау. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, мӕнӕ кӕцыдӕр миниуӕгӕй кӕцыйӕ зӕгъис, уый махӕн баззад нӕ фыдӕлтӕй ӕмӕ йӕ абон дӕр нӕ фесӕфтам ӕмӕ йӕ рӕзгӕ фӕлтӕртӕ дӕр нӕ сафынц. Ныхӕстӕ мӕм хорз баззади, фӕлӕ сӕ хӕст куы нӕ кӕна, уӕд ныхас ныхасӕй баззад. Иу диссаг дзы у фарн. Мӕнӕ сарӕзтон, мӕ мӕнӕй рауагътой, дымдӕй схӕццӕтӕ кодтой гыццыл. Мӕ дзы афтӕ зӕгъын, зарӕджы дӕр ма зӕгъ, фӕрынджы мигӕнӕн равдӕлӕн кӕн. Мӕ мӕнӕ бараст кодтой. Фӕрынджы дам, фӕрынджын мигӕнӕн. Нӕу фӕрынджын, фӕрынджын, чысыл фӕрынджын дӕр, фӕлӕ зарӕджы фӕрынджы мигӕнӕн у. Афтӕ. Ӕмӕ уыцы ныхас баззади, ӕмӕ дзы бирӕ дзырдтӕ. Мӕн хуыздӕр ис хуыз. Ома, цӕмӕ куывтой, цы хуыдаид. Ӕмӕ се ппӕты фылдӕр цӕмӕ цы архайдтой, цы нывтӕ кодтой, ныр уыдон фыр фыртӕ, фыртӕ, стӕй ма фыр нӕ, фӕлӕ йӕ сӕр, стӕй йӕ сӕр дӕр нӕ, фӕлӕ ӕрмӕст йӕ сыкъатӕ. Мӕнӕн нӕ разы ныви, ӕдуй ӕврдыгӕй цӕуы. Мадам мӕнӕ дыууӕрдӕм зӕдтӕ чи сты, адон фарнеттӕ сты, фарн Мӕ уый та ӕрмӕй нӕма зыдтон, фӕлӕ цыдӕр чингуытӕ ссардтон уӕртӕ астӕуккаг иу ахуыргондмӕ Кангюйская сарматский фарн, афтӕ хуыйны чиныг. Бакӕсын мӕм дӕр, уым дӕр фӕрын, о, мӕнӕ мӕ дам Кавказы кой дӕр скодтат, фӕлӕ ӕз дӕр рахызтӕн, алмар кӕсон ӕз мӕнӕ фыдӕлты кӕмӕй рацыдысты, нӕ фыдӕлтӕ, иутӕ махӕн дыууӕ фыдӕлтӕй дам, махӕн йӕ мадырдыгӕй дӕр йӕ фыдӕлтӕ сты, уырдыгӕй сӕ йӕ фыдырдыгӕй дӕр ӕмӕ дыууӕрдыгӕй дӕр сты, кӕмӕй рацыдыстӕм, уыдон. Ӕмӕ Кавказы сын чи уыдысты, уыдонӕй Хъобан Тлийы культурӕ дӕр ӕй хуыдтой, фӕлӕ фыццаг кӕм ссардтой, уыцы номыл уӕддӕр баззади. Ам дӕр фылдӕр фыркъатӕ ӕмӕ фырысӕрты нывтӕ сты. Фылдӕр хӕдон сты. Стӕй фӕстӕ моджындӕр рӕтты суангдӕриддӕр ма мӕнӕ анывӕй кӕнынц ӕндӕр цӕуылдӕрты. Ӕз дыууӕ зилладжы иуырдӕм дӕр ӕмӕ иннӕрдӕм дӕр. Ахӕм мигӕнӕнтӕ ма ссардтон, мӕнӕ булавкӕтӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Стӕй ма Едысы кӕй ссардтон, уый бынтон диссаг у. Фыркъайӕн йӕхи ссардтон, йӕхи ӕлыгарӕзт фыркъа у. Йӕ бӕрнг састы, фӕлӕ сыкъатӕ зынынц цырма музейы хиӕнӕрвӕрттӕ мӕ фенын дӕр ис. Стӕй ма дзы уӕртӕ Рекомы дуӕрттыл йӕ нывтӕ дӕр ма уым сты. Мӕ бирӕты баззадис. Суанг мӕнӕ алран дӕр мӕнӕ сылгоймаджы дзаумӕттыл йедтыл рӕсугъд нывтӕ куы скӕнынц, уӕд хӕдон вӕййынц, сӕ нывтӕ дӕр исы бакодтой азӕм ацы казӕгтӕ. Ныр исты дамгъӕтӕ фыссынц, уӕд, уӕд цӕмӕй фӕиронӕй кодтаин, йӕ кӕрӕтты нывтӕ скъӕдзмӕдзтӕ кӕнынц, цӕмӕй бынтон уымӕ ирон рауайа, афтӕ. Ӕмӕ уыцы фарн тынг диссаджы хъуыддаг у. Ӕмӕ мӕнӕ иурӕстӕг лӕппутӕ бадтам. Фӕнгфӕвӕсӕймӕ, дам, бӕркад, дам, ӕй туркаг ныхас у. Беркет, беречет, уырдыгӕй Уӕд, дам, куыд? Зӕгъ, фарн бирӕ. Ӕви ды хуыздӕр ныхас уыдзӕн ӕндӕр. Руслан ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Мӕнӕ Кӕмӕн бацамонон мӕ, мӕ фӕдыл чи рацӕуа, ахӕм лӕппу тарынмӕ. Сӕ сӕрмӕ нӕ, фӕлӕ зивӕг ӕм кӕнынц, уым кусын хъӕуы. Чи зоны, йӕ кӕронмӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц. Йӕ нысаниуӕг. О, кӕннод искуы, о, там хъуамӕ райдайон неттӕ хӕцӕнгӕрзтӕ. Лӕу хӕцӕнгӕрзтӕ дӕр уымӕн стил дӕр фӕрсы. Хъуамӕ сӕ базонай. Гыццыл хъуамӕ ныв кӕнын зонай, къам исын хъуамӕ зонай, фыссын хъуамӕ зонай, цы дзурыс, уый хъуамӕ зонай. Уӕд ӕндӕр цы. Стӕй ирон истори чи ахуыр кӕны, уый иронау куы нӕ зона, дӕ куыд сахуыр кӕны, уый нӕ, фӕлӕ ма гуырдзиагау дӕр хъуамӕ зона. Нӕ фыстытӕ уым сты, уым сты мӕ сӕ чи сӕ зӕгъынмӕ кӕны, чи цӕмӕй хъуамӕ базонай. Рафӕрсу дзы ма исырдыгӕй дӕр. Ӕмӕ сӕ уыдон хъуамӕ зонай. Фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ уым дын стӕлмац кӕндзӕн, фӕлӕ сӕ тӕлмац тӕлмац у, фӕлӕ дӕхӕдӕг йӕ хуылфы куы нӕ архайа ӕфсӕдты ныхӕсты мӕ хъуыддӕгты, уӕд. Уӕддӕр мӕнӕ ӕндон кӕцӕй цӕуы? Ӕнӕдон. Нӕ, нӕ. Куыд арӕзтой ӕндон? Ӕндон афтӕ арӕзтой, мӕ даргъ ӕфсӕйнаг иу рацагътой афтӕ гӕрзы хуызӕн тӕнӕг, нӕ. Ме ӕрӕвӕрдтой та дыдагъ. Мӕ та ног дзӕбугӕй фӕхостой, афтӕ мӕ та сымхуызон кодтой. Стӕй та иу цалдӕр хатты. Уырыссагау афтӕ хуыйны меч-кладенец, который накладывают. Мы ирон взоз дӕр ис ӕндадзӕн, ӕндон ӕрдыгӕй цӕуы ӕрттигътӕ. Ӕрттигътӕ там, ӕрттигътӕ там баззадысты. Уый та фаты бырынчъытӕ ӕртӕтигъон уыдысты, уыдон уыдысты. Уыдон дунейы ссарӕм зӕронд дзуӕрттӕ ис, уымӕ исӕн уагътой. Реком бынат хуыйны, Реком. Реком, Арекомови, Суви, Ӕрыдон, Ареком, ӕмӕ Фарекоми. Уӕдта Рекомы Уастырджи кувӕндон хъуамӕ хуыйнид. Кӕннод Хетӕг, дам, святой Хетӕг. Хетӕг не был святым, это обыкновенный человек был, хуымӕтӕджы лӕг уыди. Фӕлӕ Хетӕгӕн цы Уастырджи баххуыс кодта, кӕм бахауи у. Хетӕджы Уастырджи къух, къух, уыцы хъӕдгонд. Руслан, бирӕ фӕндтӕ бӕллицтӕ дын и, фӕнды дӕ, цӕмӕй дӕ фӕстӕ рацӕуой нӕ фӕсивӕды минӕвӕрттӕй. Бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай мӕ нӕм кӕй фӕлвӕрдтай, уый тыххӕй. Ноджыдӕр дын бантысӕд. Дзӕбӕхтӕ нын у. Араздзыстӕм, архайдзыстӕм ӕндӕр дӕс. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, кӕй саккаг кодтай ныхасимӕ, мӕм кӕй хъуыстат, уый. Ирон фарн бирӕ уӕд, мӕ цӕрӕнбон бирӕ. Налӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Ивгъуыд ӕнусы Хуссар Ирыстоны автономон област йӕ цард кодта. Йӕ царды цалх размӕ зылд ӕмӕ дзы цард цӕджджинагау фыхт 1970 азты. Ныртӕккӕ дӕр ма кардзыд адӕмӕй арӕх фехъусӕм, Эх, цымӕ, дам, уыцы рӕстӕджытӕ никуал ныллӕудзысты. Уыцы рӕстӕджыты ӕрцӕугӕ цаутимӕ зонгӕ кӕны историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт. 1970 фыццӕгӕм аз. Аз раздӕр мах йӕ кой кодтам, Советон Цӕдисы райдыдта адӕмы сфыст, ома перепись, уый ауагътой Хуссар Ирыстон дӕр. Мӕ сбӕрӕг кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны кӕсӕры 99 400 адӕймаджы. 600 ма хъуыди, 600 сӕмӕ 100 миллион бауыдаиккой. Виеттӕ ма сбӕрӕг кодтой, сассӕсӕры сылгоймӕгтӕ, сассӕсӕры нӕлгоймӕгтӕ, горӕт Цхинвалы сардис 10 ӕмӕ 20 мин адӕймагы. Уыдон нымӕцы имиогӕ Хуссар Ирыстоны сардис 60 мины ирӕттӕ, 28 мины гуырдзиӕгтӕ, 1 000 мӕрдӕг уырыссӕгтӕ, 1400 жуттӕгтӕ ӕмӕ 1200 адӕймаджы та уыдысты сомихӕгтӕ. Ӕппӕт фылдӕр адӕм сардис Цхинвалы районы, ӕппӕты къаддӕр та сардис Ирӕт Знауыр районы. Январы мӕйы Цхинвалы ӕмӕ ӕппӕт Хуссар Ирыстоны уыдис эпидемия, гриппы эпидемия. Нӕхӕ мӕйы бӕрц фӕсидис, тынг карз уыдис, рынчындонтӕ байдзаг сты. Мӕйы дӕргъы рынчындонмӕ бахаудта 500 адӕймагы, хистӕр карӕмӕ сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ ма ӕхсызгон хабар дӕр уыдис, дыууын фыццӕгӕм январы Цхинвалы фыццаг хатт равдыстой ног киноныв «Чермен». Мӕнӕ нӕ телекӕсджытӕ бирӕтӕ ӕвӕццӕгӕн федтой, ӕвзонг кары фӕсивӕд дӕр ӕвӕццӕгӕн уынынц интернеты руаджы. Фӕлӕ уыди фыццаг хатт. Искӕс кодтой цалдӕр размӕ Грузия фильмы. Мӕ куывдыст уӕд боны мидӕг уыдис фараст сеансы. Мӕ фараст сеанс дӕр уыдис дежаг. Адӕм цыдысты гуылф кодтой тыххӕй мӕ ирон тематикӕмӕ гӕсгӕ уыдис. Тлаттаты Чермены тыххӕй уыдис йӕ сюжет. Зынгӕ хъайтар, бонджынты ныхмӕ тохгӕнӕг. Адӕм цыдысты бынӕттӕ дӕр нӕ фаг кодтой ӕмӕ лӕугӕ дӕр кастысты. Зӕгъӕн, хъӕмӕджы ирон актертӕ хайад истой, йӕ оператор уыдис Мӕргъиты Дудар, куы зырдтой, уӕд сценӕйы ӕвӕрджытӕ стаимӕ тох кодта Чермен, йе вӕрӕг уыдис зынгӕ дрессировщик, сырдтӕ чи дрессировкӕ кодта, ахӕм запасный, абон йӕ дыууӕ лӕппу архайынц уыцы хъуыддагы. Афтӕ ма архайдтой ирон театры архайджытӕ дӕр. Тӕбӕхсаты Бало, Уататы Бибо, Гӕбӕраты Давид афтӕ уыдис гуырдзиаг театрархайджытӕ, куыд Софико Чъаурелимӕ, Верико Анджапаридзе. Уыдон дӕр зынгонд артисттӕ уыдысты ӕвзӕр рӕстӕджы. Уый ма, ома 1970 фыццӕгӕм азы Мидхъуыддӕгты управлени фехъусын кодта горӕт Цхинвалы цӕрджытӕн, иумиагӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн, кӕй сӕ куыстмӕ ӕрыгон фӕсивӕды ваканситӕ фӕзындис, йӕ нымӕц фылдӕр кодта милицийӕн, фӕлӕ ахӕм домӕнтӕ уыдис. Хъуымӕ лымасыдаид дӕсмӕ ссӕдз фылдӕр, хъуымӕ ӕфсӕддон службӕ ауагътаид, хъуымӕ даид астӕуккаг ахуырад, дӕ бӕрз, дӕ бӕрзонд хъуымӕ даид метр семьсотӕй метр ӕвдай сантиметрӕй къаддӕр ма хъуымӕ уыдаид. Мама загътой, хорз мӕздоныдженис, хорз пенсионыдженис, мамон дӕтджыстӕм ног хуыз форма, те ног хуыз форма фӕзындис. Мамоджы сӕрмагонд ӕвдис афтӕ схуынгӕ парадна выходная, ома бӕрӕгбонты кӕс дардтой ахӕм форма. Раздӕр сӕ хуызын уыдис сӕ куысты, сӕ бӕрӕгбоны, иннӕ дих кодтой дыууӕ хуызы, ӕрвылбоны кӕс дардтой мӕ бӕрӕгбонты кӕс дардтой. Куыд зӕгъӕн бӕрӕгбонты кӕс уыдис, уый бирӕ рӕсугъддӕр уыдис, йӕ ӕддаг бакаст дӕр, йӕ пъагӕттӕ дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй урс хӕдон дӕр уыдис галстукимӕ. Ӕссӕдз ма бакодта, йӕ куыст райдыдта ног куыстуат, афтӕ схуынгӕ ӕхсӕры завод. Мӕнӕ Шанхай кӕй фӕхонын бон, кӕй хонын Шэшрон байдта кусын. Йӕ хуымы цад уыдис суткӕ мидӕг хуымӕ рауагътаид ссӕдз тъоны бӕрц, ӕхсӕр, сӕгъд, афтӕ схуынгӕ кефир, нӕлхӕ, ма афтӕ дарддӕр. Уыцы продукци ластой горӕтмӕ, ӕмӕ адӕм ӕлхӕдтой куыд зӕгъӕн хъӕуы стыр хсондзинадимӕ. Февралы мӕймӕ горӕт Цхинвалмӕ ссыдис Ростовӕй зоопарк. Уыдон ӕрбынат кодтой мӕнӕ горӕты паркы, мӕм уыдис равдыст. Сырдтаджы уыди ӕрсытӕ, тигртӕ, бирӕгътӕ, ма афтӕ дарддӕр. Марты мӕйы Хуссар Ирыстоны къафетӕ ӕмӕ хӕрӕндӕтты ног ӕгъдау ӕрбинонӕг ис, афтӕ схуынгӕ чай сымӕн къуыри. Дыууӕ къуырийы бӕрц-иу ассортимент йӕ меню уыдысты чайтӕ ӕндӕр ӕндӕр хуызы индиаг, гуырдзиаг, азербайджайнаг. Ӕмӕ куы рбастайс мӕ куы балхӕдтайс чай, уӕд ма дын дӕттой ахӕм гыццыл чиныгы хуызӕн, ома буклет, цы ран уыди фыст, куыд пайда у чай нуазын, цы хорздзинӕдтӕн ис, нӕниздзинадӕн куыд ахъаз у. Ӕмӕ джы фыст уыдис, куыд игӕнӕн саразын чай, сасчы ныккӕнын чай кӕрдӕг доны уӕлӕ, дон схуызӕн хъуамӕ уа, суадоны дон ӕви нӕуи дон, афтӕ дарддӕр. Мӕ адӕмы разӕнгард кодтой сӕмӕ нуӕзт цъусдӕр нозой, фӕлӕ нозой фылдӕр чай. Ӕхсӕрдӕсӕм апрель 1975 азы Цхинвалы автобустӕ цалцӕггӕнӕн заводы коллективӕн уыди бӕрӕгбон. Уыдон сцалцӕг кодтой иу минӕм автобус. Иу мин автобус ныссалцӕг кодтой, уӕлӕ куы байдтой кусынӕй Кусын райдыдтой 1960 ӕстӕм азӕй фӕстӕмӕ. Уый сцалцӕг кодтой автобустӕ, кӕдон тымбыл кодтой нӕхъӕн Подгуржистонӕй, срӕсугъд сӕ кодтой сӕ змӕлӕнтӕй сын сахуырстой, тиайсын ахуырӕнтӕй нывӕнд кодтой нӕуӕгӕй, ма то есть расширился курсыммӕ. Митинг уыдис, митинг раныхас кодта заводы директор Мӕргъиты Мелитон. Уый рарфӕ кодта заводы кусджытӕн, ма та загъта, ома завод йӕхимӕ ноджы фылдӕрмӕ фылдӕр хӕстӕ кӕй цы ӕви. Майы мӕйы Къарицхеуи ахӕм хъӕу ис Гуырдзыстоны Хашур районы, уым ӕхсӕнад ауагътой бӕрӕгбонон мадзал, мысӕн мадзал Айдарты Знауыры номыл. Айдарты Знауыр уыдис зынгӕ ирон революционер, ӕрцыдис нӕм Цӕгат Ирыстонӕй революцийы рӕстӕджы. 1911 азы ам хайад иста, разӕнгард кодта бынӕттон революционерты, уым схуыдтой афтӕ ирон Че Гевара, мӕ куыд Че Гевара, афтӕ уый дӕр знӕгты къухӕй мард ӕрцыдис. Уацары бахаудта гуырдзиаг меньшевиктӕ ӕмӕ сырдомард акодтой. Сыджыты бынӕй фӕкодтой гуырдзиаг хъӕуы сурстӕй, уым ирон хъӕутӕ сӕ Къарицхеуы кӕм ис, сӕ ирон хъӕуы ис, уырдыгӕй ирӕттӕ ӕрбастысты, скъахтой ӕмӕ ӕндӕрон хъӕуы уӕлмӕрдты бавӕрдтой. Мӕ 1907 фыццӕгӕм аз сарӕзтой сырд, уырдӕм фӕхуыдтой Айдарты Знауыры хиуӕттӕ Зӕджы хъӕуӕй, чи ма йын баззадис уыдон. Мӕм ардыгӕй дӕр ныччызты Хуссар Ирыстоны хицау делегаци, уым уыдис мадзал, хорз ныхӕстӕ кодтой, мысӕн ныхӕстӕ, ахӕм адӕм дӕр ма уыди, кӕдон Айдарты Знауыры зыдтой лӕгӕй-лӕгмӕ. Ахӕм кад ын скодтой, уыцы хорз революционер лӕг Айдарты Знауырӕн. Моисимӕ Хуссар Ирыстоны драмон театры сценӕйыл вӕрд ӕрцыди ног спектакль «Юди премьера» Бӕтӕйы фырттӕ Хъайырты Владимиры пьесӕмӕ гӕсгӕ сӕвӕрдта Мадзаты Мӕхӕмӕт. Ис режиссурӕ куы мах кодтам, ис Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ вӕрдтам спектакльтӕ. Стыр хӕларзӕрдӕимӕ райстой спектакль, уый тыххӕй уыдис ирон темӕмӕ гӕсгӕ фыст. Ссӕдз ма Хуссар Ирыстонмӕ ссыдысты радон гастролты Цӕгат Ирыстоны театр, афтӕ ма сфӕлдыстадон коллектив, театралон коллектив Волгоградӕй. Уыдон дӕр равдыстой хицӕн ӕмӕ хицӕн спектаклтӕ. Апрелы мӕйы бакодтой Хуссар Ирыстоны автосхонгӕ экскурсион бюро, мӕ кӕсы фехъусын кодта Майси, уымӕ изгӕнӕн асӕн ӕндӕр мӕндӕр паддзахадтӕм. Уый размӕ уыди гӕнӕн экскурси асын ӕрмӕстдӕр Советон Цӕдисы фӕлгӕтты. Мӕскуы, Ленинград, Прибалтика кӕй хонынц, Хурныгуылӕнмӕ, Астӕуккаг Азийы горӕттӕ асхаттой уыди гӕнӕн ӕддӕмӕ фӕсарӕнтӕн. Ну, фӕсарӕнтӕ куыд, афтӕ советон системӕмӕ чи хаудысты хицауадтӕм, бӕстӕтӕм Германи, Венгри, Болгари, Чехословаки, Польшӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Путевкӕ ӕргъуыдис севӕ 200-300 сомы онг. Фӕлӕ афтӕ ӕнцондӕр уырдӕм бассӕн нӕ уыдис. Хъуамӕ сарӕзтаис дуне гӕххӕттытӕм, хъуамӕ райстаис куыстуатӕй справка, хиуӕтты тыххӕй дӕр хъуамӕ зонӕнтӕ ӕрбавдыстаис мӕ уыдон хъуамӕ федтаиккой афтӕ схонгӕ компетентон органтӕ ӕмӕ КГБ, уыдон хъуамӕ рахастаиккой уынаффӕ исты гӕнӕн ассӕн ӕви нӕй гӕнӕн. Уыдон ма бӕрӕг кодтой, кӕд миййаг дын ис фӕсарӕнты хион хӕстӕг, уый тыххӕй мӕ тас уыдис, мӕ афтӕ арӕх уыди, мӕ оргиасты советон адӕм, советон Цӕдисы адӕм, фӕлӕ мӕ уым баззадысты. Мӕ кӕд ахӕм ницы зӕрдӕхсайӕн хъуыддӕгтӕ уыди, уӕд-иу нын радтой фадат, бар, сӕмӕ райсой путевкӕ, ма ссӕуой фӕсарӕнтӕм. Алкӕмӕн ис хъуыддаг сӕ къухы нӕ бафтыдис. Куыд алаздӕр, афтӕ сӕрдӕмӕйтӕ йӕ куыст, сӕ куыст райдыдтой улӕфӕнмӕ хусгӕнӕнтӕ Жавы, Къудибын ӕмӕ Нагутнийы. Жавы курорттӕн Явлантӕ сты уӕрӕхдӕр, уый тыххӕй ма чемпионат дӕр уыдис. Уым уыди гӕнӕн баулӕфын 20 боны дӕргъы, афтӕ схуынгӕ сезон, поток. Мӕ уыди гӕнӕн баулӕфын иу рӕстӕджы 200 адӕймагӕн. Къудибынмӕ Нагутнийӕн сӕ авналӕнтӕ цъусдӕр уыдысты, уым нӕхъӕн сӕрды иумиаг ӕвдигӕнӕн баулӕфӕн Къудибын 200 адӕймагӕн, Нагутни та 300 адӕймагӕн. Сӕрды бонты ма Хуссар Ирыстонмӕ ссыдис Румынияйӕ сӕрмагонд коллектив, паддзахад Румыния. Уым уыдис ӕндӕр ӕндӕрхуызон номертӕ ӕмӕ сӕ сӕйраг солисткӕ чи уыдис, Митушера, сылгоймаг рӕсугъд чызг, ӕрыгон чызг, ӕви уӕлдайдӕр йӕхимӕ ӕркӕсын кодта. Мӕ иу хабартӕ уыдис, изӕры сын куыд ис рабадт, фӕхуыдтой сӕ Цхинвалы цӕрджытӕ, музыкауарзджытӕ ресторанмӕ мӕ изӕры ис сылгоймаг, ис чызг фӕтар ис. Бынӕттон лӕппуимӕ ацыдысты бакӕсӕм, дам, стъалытӕ мӕймӕ мӕ нӕ рыздӕхтис. Уазӕгдонмӕ стыр уыдис хъолгъа, милицӕ, полицӕ ӕртымбыл агуырдтой чызгмӕ. Райсом разындысты дыууӕ лӕппумӕ, чызг горӕты сӕрмӕ бадтысты, бӕласы сурмӕ кастысты, хур куыд скӕса, уымӕ. Уый фӕстӕ ис чызгы йӕ афтӕ схонгӕ импресариотӕ чи уыдысты, коллективы хицау, къухдариуӕггӕнджытӕ уыдонӕй нал ӕрауагътой ӕмӕ сӕ рӕстӕг ссыдысты гастрольтӕ, уыдон ссыд гостиницӕмӕ сценӕйыл. 1975 азы горӕт Цхинвалы фӕзынди ног уынг, уый баиу кодта уынг Ленины уынг ӕмӕ Сталины уынг. Уый уынг схуыдтой, радтой йын зынгӕ ирон ӕфсӕддон архайӕг Мамсыраты Хаджи-Умары номыл радтой. Уынг тынг стыр нӕ, абон дӕр ма ис. Афтӕ схуынгӕ Мамсуровын кӕй хонӕм, ӕви. 1975 азы горӕт Цхинвалы йӕ дуӕрттӕ бакодта ӕвӕгӕс адӕмы хӕдзар, ома дом престарелых ӕмӕ инвалидов. Уырдӕм истой нӕлгоймӕгтӕ кӕдон суыдаид 6 азӕй фылдӕр, мӕ сылгоймӕгтӕ кӕдон ссыдис 5 азӕй фылдӕр. Ома пенсимӕ чи ацыдис, уыдон. Хистӕртӕ кӕмӕн нӕ уыдис, ӕвӕгӕс чи уыдис, уыдон ахӕм адӕймӕгтӕ. Фыццаг азты уырдӕм ссыдысты ӕрмӕстдӕр Гуырдзыстонӕй ӕддейӕ Хуссар Ирыстонӕй ӕддейӕ адӕм уыдысты уыдон гуырдзиӕгтӕ, уырыссӕгтӕ, сомихӕгтӕ. Фӕлӕ рӕстӕг рӕстимӕ уырдӕм байдыдтой кӕнын бынӕттон ирӕттӕ дӕр, ахӕмтӕ разындис, абон дӕр ахӕмтӕ, кӕдон сывӕллӕттӕ, кӕдон сӕ ныййарджытӕ радтой хицауадмӕ ӕмӕ сӕ хицауад дардта. 1975 азы горӕт Цхинвалмӕ байстой уарзын газ. Арӕзтадон куыстытӕ ссыдысты азы дӕргъы. Газ та уагътой Гуырдзыстонӕй ахӕм хъӕуи Сагъаласин, ууылты ссыди сӕрмагонд газопровод, мӕ уырдыгӕй къабаз рауагътой, мӕ 12 километры бӕрц мӕ ӕркодтой, уым ӕркодтаиккой Цхинвалмӕ, цӕмӕй горӕты фӕзына ӕрдзон газ. 1975 азы Гаглойты мыггагӕй фӕсурхи дыууӕ хорз адӕймаджы. Сӕ иу уыдис Гаглойты Тарбег, ома Тъатъа, зындгонд актер, ӕхсӕнадон архайӕг, режиссер, скульптор, нывгӕнӕг. Бирӕтӕ ӕвӕццӕгӕн зонынц мӕнӕ уазӕгдон Ирыстон размӕ цы композици, скульптурон композици ӕртӕ ӕрыгон лӕппуйы лӕууынц, ӕви йӕ къухӕй арӕзт ӕрцыдис. Афтӕ ма мӕнӕ раздӕр Фатима кӕсы уыдис, цырт Фатима Къостайы развидӕр йӕ къухы арӕзт уыдис. Афтӕ ма кинонывтӕ дӕр иста бынтон курдиатджын алыварсон, бирӕварсон курдиӕттӕ уыдис, фӕлӕ фӕнджиаз дӕр нӕ фӕсардис. Куы фӕхъуыдис ардӕй, уӕд ыл ссыдис 49 аз, ӕндӕр нӕ. Иннӕ та уыдис Гаглойты Давид, уый та уыдис ӕппӕты ветеран, журналистикӕйы ветеран, ӕппӕты хистӕрдӕр кусӕг газет Хурзӕрин-ы. Газет Хурзӕрин куы сырӕзти 1909 азы, уӕдӕй фӕстӕмӕ куыста, ӕсы газеты мӕ лӕггад кодта газеткӕсджытӕн. Ис аз ма ноджы йӕ сӕрдӕ ахицӕн ис зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг, колхозон змӕлады фӕтӕг раздзог Плиты Марта, Плиты Хъесаты Марта. Ис ма амардис Советон Цӕдисы къухдариуӕггӕнӕг, раздӕры къухдариуӕггӕнӕг Никита Сергейы фырт Хрущев. Фӕлӕ ӕрмӕст ӕрхӕндӕг зӕрдӕйӕ нӕ уыдысты ирон адӕм, Советон Цӕдисы адӕм уыдис ӕнтыстытӕ, ис ӕнтыстыты мидӕг уӕлдайдӕр уыдысты космикон фадыджы ӕнтыстытӕ, космикон сферӕйы ӕнтыстытӕ. Ӕз космикон нау батахтис Венерамӕ мӕ афтӕ ратӕхгӕ аппарат, ома спускаемый аппарат ӕрбадтис Венерӕйы къорийыл. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уацуазӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз низы мӕ мастӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.